Баскыһыанньаҕа Дьокуускай куоракка биһиги биир дойдулаахпыт, республикаҕа уонна бу Россияҕа, Советскай Союзка улаханнык биллибит салайааччы, государственный партийнай деятель Семен Захарович Борисов кырдьан, ыалыннык ыалдьан, 97 чугаһаан, 87 сааһыгар өлөн туораата. Онон сибээстээн биһиги улуустан делегация киирэммит кыттыыны ыллыбыт. Делегация састаабар Иван Гович Тимофеев, Кыһыл Сулус АПХ дириэктэрэ Марианна Федотовна Семенова, Лоомтуку нэһилиэгин салайааччыта уонна аймахтара киирэммит кыттаммыт бу церемонияҕа таҕыстыбыт. Бу уруккута обком дьиэтигэр билигин правительство иккис нүмердээх дьиэтигэр ити атаарыы буолла. Манна залга толору баппат элбэх киһи уруккута үлэһит бэйэтин биир үөлээннээхтэрэ уонна советскай партийнай хаһаайыстыбаннай актив уонна атын омук дьонноро кэлэнник кыттыыны ыллылар. Уонна бу саамай үчүгэй диэн манна республика үрдүкү салалтата кэлэн Николай Иванович Соломов Российскай Федерация Советын чилиэнэ, ону сэргэ правительствоҕа солбуйар председателэ Матвей Васильевич Мучин уонна Руслан Юрьевич Шевков правительственная комиссия председателэ кэлэн кыттан ыллылар. Уонна бу Алмаза России Саха Москватааҕы представительствотыттан полномочиялаах Шамшин Владислав Павлович кэлэн итинник кыттыыны ылла. Маны сэргэ республика министрдэрэ уонна хаһаайыстыбаннай тэрилтэ салайааччылара кыттыыны ыланнар, Семен Захарович республика сайдыытыгар улахан киллэрбит кылаатын сыаналаатылар. Ону сэргэ кадрдары иитиигэ, наука сайдыытыгар уонна культурнай, экономическай өттүнэн бөҕөргөөһүнү киллэрбит кылаатын бу билигин тыл этээччилэр улаханнык аналаан атаардылар диэн этиэхпитин наада. Онон биһиги бу киирэ сылдьыыбытыгар биир үдүн бөдөҥ киһибит бу күн сириттэн барыытыгар республика улаханнык сыанабыл биэрэн, бу дьыалаҕа правительственнай комиссия тэрийэн уонна үрдээх таһымнаахтык атааран, уонна элбэх киһи төһө да өрөбүлүн иһин кэлэн манна бириэмэ буолан атааран барбыттарыттан биһиги киирэ сылдьыбыт делегация астынарбытын биллэрэбит. Онон биһиги сүбэлэһэн бараммыт биһиги биир дойдулаахтара дьоммуту-сэргэбитигэр бытыыны тиэрдэргэ диэн уонна биһиги бу Семен Захаровы эмиэ өйдөбүнньүк күн бу оҥорорго телевизорынан кыттыыга телевизорынан кыттыаххайын диэммит эмиэ сүбэлэһэн турабыт. Онон биһиги бу биһиги дойдулаахпыт бөдөҥ партийнай государственнай салайааччы деятель Иосиф Виссарионович Сталины, Никита Сергеевич Хрущевы илии тутуһан бырабыласпыт быһаарсыбыт, онно улахан партийнай государственнай боппуруостарга уһун кэмҥэ Союзка уонна Россияҕа народный депутат да быһыытынан уонна партия киин комитетин чилиэнин да быһыытынан, партия властаах комитетын бастакы секретарын да быһыытынан, республика сирэй салайааччытын да быһыытынан улаханнык киллэрбит кылаатын биһиги бүгүн өйдөөн-санаан аһарыахтаахпыт. 1999 сыл алтынньы сэттэ күнүгэр уһуннук ыараханнык ыалдьан республика биллиилээх партийнай уонна государственнай деятеля Семен Захарович Борисов өллө. Семен Захарович Борисов 1911 сыллаахха атырдьах ыйын сүрбэ түөрт күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһунааҕы Бастакы Тыыллыма нэһилиэгэр дьадаҥы бааһынай кэргэнигэр төрөөбүтэ. Россолодатааҕы сэттэ кылаастаах оскуоланы 1926 сыллаахха бүтэрэн баран, 1930 сыллаахха Дьокуускай куорат иккис ступеннаах оскуолатыгар орто үөрэҕи ылбыта. Кэпсиир Тыыллыма нэһилиэгин музейын үлэһитэ Ларионова Лариса Федоровна. Биһиэхэ төрөөбүт үөскээбит киһи кини бу биһи кыра эрдэхпититтэн олох республикаҕа биллэр-көстөр үлэһит буолбута. Онон биһиги аҕыйахтык да көрөр этибит. Ити элбэхтик сураҕынан, бэчээттэн иҥин билэр этибит. Первый тылмаҕар тоҕус аҕа ууһа баар этэ. Онтон Аһыыкай аҕатын ууһугар хаамай биир улахан аҕа ууһугар төрөөбүтэ. Бастакы бу кэнники төрдүбүтүнэн бу Тукунай ойуун диэн буолар. Бу Тукунай ойуунтан Байам Никииппэр диэн бу манньыаттаахтар төрүттэрэ төрөөбүт. Онтон Күтэр Маппый диэн бу Борисовтар төрүттэрэ төрүүр уонна Агдаан Баһылай диэн Баһылайаптар төрүттэрэ төрөөбүттэр. Онтон бу дьэ Күтэр Маппыйтан бу Борис диэн уол төрүүр. Бу Бористан буоллаҕына үс уол төрүүр. Ньукулай, Уйбаан уонна Лэгэнтэй диэн уолаттар төрүүллэр. Онтон бу Борис диэн киһи төрүөҕүттэн ылата бу дьэ Борисовтар диэн буолан барбыттар эбит. Бу Лэгэнтэйтэн буоллаҕына түөрт уол төрүүр. Захар, Ыдьаа, Лэгэнтэй уонна Ньукулаас диэннэр төрүүллэр. Онтон бу Захар диэн уолтан бу Анна диэн кыыс төрүүр. Ол кэнниттэн бу Сэмэн Хахарабыс, Сэмэн Хахарабыс кэнниттэн балта Таня диэн төрүүр. Ол аата бу Хахаартан үс оҕо буолла. Ааныска диэн эдьиийдэрэ Наахараҕа Алексеевтарга кинип буолбут эбит. Онон ол Алексеевтартан сиэттэр элбэхтэр эмиэ Дьокуускайынан иҥин Наахараннан. Отто бу Сэмэн Хахарабыс бу үс үһүс кэргэнигэр билигин олорор. Онон барыта аҕыс оҕоломмута. Онтон элбэх сиэттэр бааллар. Ону билигин биһи сатаан итини ханна үөрэнэллэрин, үлэлииллэрин кыайан быһаарбаппыт. Отто бу Таанньа диэн балта Таатта киһитэ Попов диэҥҥэ кэргэн барбыта. Онтон үс уолаттар бааллара биллэр. Эмиэ онтон элбэх сиэн баар буолуохтаах. Онон бу Сэмэн Хахарович Борисов бу Тыыллыма нэһилиэгэр төрөөбүт-үөскээбит нэһилиэгэр элбэх аймахтаах-уруулаах киһи буолар. Мин таайым Сэмэһэ Харос Борисов. Ахтыы оҥорор ини-бии балтын оҕото Аргунов Василий Васильевич. Кэбэтиттэн өлөн туораата. Бу түгэнинэн туһанан мин Саха Республикатын президенигэр Михаил Ефимович Николаевка бу биһи ыар ыарахан күммүтүгэр күүс-көмө буолбутугар правительственная комиссия председателигэр Щепков Руслан Юрьевичка аймахтарын аатыттан барҕа махталбын тиэрдэбин. Мин таайым Эмэ Хахарович бу республика улахан үлэһэйдэн биһи кыраһыртахпытына кэлэрин барарын өйдүүбүн. Манна кэлэригэр улахан делегациянан элбэх массыыналаах кэлэн ийэтигэр аҕатыгар сылдьан нэһилиэгин көрөн истэн барар этэ. Онтон дьиҥ-чахчы кэнники улаатан бараммын таайбын Эмэһэ Хааровы кытта аҕыс сыллартан ыла билсибитим. Кинини кытта өрүү кэпсэтэн, кини сүбэтин-аматын ылынан, кини дьоҥҥо-сэргэҕэ сыһыанын билбитим. Бу биһи аймахтарга Эмэһэ Хаарабыс хаамай ытыктыыр, убаастыыр киһибит этэ. Кини бу дойду саамай ыарахан кэмигэр республикатын баһылаан-көһүлээн, үлэлээн-хамнаан кэлбитэ. Ол биһиэхэ сүрдээх улахан өйдөбүлү хаалларбыта. Онон биһи бу абаҕабыт, таайбыт Эмэһэ Хаарабыс сырдык кэриэһигэр сүгүрүйэбит. Кини манна кэлэр сылдьар эрдэҕинэ өрүү оттон биһигини көрсөн кэпсэтэн-ипсэтэн, ыйыталаһан барар буолар этэ. Кэнники улаатан оскуоланы бүтэрэн баран биһигини көрсөн хайдах-туох дьон буолан эрэрбитин, ханна туохха үөрэнэн, үлэлээн-хамнаан эрэрбитин өрүү ыйыталаһар, интириэһиргиир буолара. Хэмэхаҕарабыс миэхэ абаҕам буолар. Семен Захарович быраатын оҕото Борисов Валентин Дмитриевич. Хэмэхаҕарабыга мин та билэрим диэн. 69 сылаахтан билэбин. Онно биһиэхэ уонна 70 сыллардаахха кэлэн били сынньалаҥ бириэмэтигэр бултаан-алтаан барар этэ. Бу хаха уонна хаха бэрэтигэр кэлэн иһэн барарыгар кэлэригэр син биир син сылдьан ааһар буолар этэ. Онно биһи аҕабыт абаҕабыт эмэхаарыбыс ол улахан дуонаска сылдьан ол сынньаларыгар наар бу үксүгэр бу дойдутугар таххан бултуур этэ. Онтон арыгардыгар дьэ уһун туох буолан ол хотугун бултуур этэ. Аты үксүгэр сынньалан бириэмэ булла даҕаны бу дойдутугар бу төрөөбүт аһыкайыгар хэммиир таххар киирэргэ бу аймахтарын иһин кэрийэн барар этэ. Онтон аҕа сыллардаахха мин иккитэ Москва барарбар онно РСФСР министрде сэбиэтэ советник эти сүбэһит буоларыгар онно олорор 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 этэ. Онно биһиги иккитэ бара сылдьыбыппар онно кинилэргэ түһэн сылдьыбытым. Так онно иһин биир ча бу үнүрүүн оннооҕор похоронатыгар дьон бары даҕаны кини принципиальнай кини ол ирдэбиллээх диэн киһи барыта ахтар үлэтигэр даҕаны ол кини дьиэтигэр даҕаны эмиэ боростуойдук олорор этэ. Ото хаамай манна таҕыстар даҕаны чыыстар барыбытын хаамай киһи хаамай билигин главное наада үөрэх диир. Киһи үөрэхтээх буолун даҕаны киһи ханна баҕарар сылдьаратын диир. Ити Хэмэн Хэмэн аҕатын кытары мин аҕам бииргэ төрөөбүт дьоннор. Ини-бии оҕолоро. Кэпсиир ини-бии балта Борисова Евдокия Иннокентьевна. Ол аҕам убайа буоллаҕына ол ити Хэмэн аҕата буоллаҕа Ону, ону ол биһи ини-бии оҕолоробут. Ону мин бэйэм бу сэттэ оҕолоохпун. Хэмэн буоллаҕына биэс. Ону ол сайын оҕолор ыллантах аһыкайга олорор эрдэхпитинэ ол онно ити бастакы уту уолаттар саханы ол сайын сылдьаллар этилэр. Онно ол төһө мөлүгэр ол оонньоон Суотта ол урукку оҕо оонньуур сөтүөлүүр эрэ бар. Уонна ол ити сайын бу сэрии кэнниттэн ол ити куоракка киирэ сылдьарбар онно ити хаҥаһым Суоппуйа баара этэ. Ол онно киирэр этим, онно ити кыргыттары ол ити Иллалаах Изаны кытта ол оонньуур этим. Уонна ол оҕолору кытары ол оонньуур этик буоллаа дии. Онно ол убайбын ол Хэмэни ол үлэтиттэн кэлэригэр ону биирдэ ол хаҥаһым эппитэ ол убайын үлэтиттэн кэлэрин көрөөр диэбитэ. Ону ол ону үлэтиттэн кэлэрин кэтээн көрөн турбуппун ол массыына аҕалан түһэрбитэ даҕаны дьиэ кэлэрин мин көннүмдэ хосто хатаан кэбиһэр онну инник гынар буоллахтара диэтим билбэппин мин онну билбитим Уонна ол иннинэ ол биһи элбэхтик сылдьыбат буолла өлө Ону билбэппин. Арай онтон ол таххан кэлбити ол үлэтиттэн ол күнү сэбиэккэ кэлбитигэр онно хаҥаһым ол эппитэ. Онтон ол үлэтигэр барарыгар эмиэ кэлэн илдьэ бараллар, ону билбитим мин ол харабыллаах сылдьарын уонна ол иннинэ билбэт буоллаҕым дии. Семен Захарович Борисов улахан уонна уустук олоҕу олорбута. Биир дойдулаахтарын, дойду араас муннуктарыгар олорор үгүс ахсааннаах доҕотторун уонна табаарыстарын өйдөрүгэр умнуллубат суолу-ииһи хаалларбыта. Кини төрөөбүт республикатын экономикатын уонна культуратын сэрии сылларыгар уонна сэрии кэннинээҕи кэмҥэ сайыннарыыга киллэрбит кылаата ураты улахан. Ити сылларга дойду салалтатын иннигэр кини транспорт схематын уонна сибээс средстволарын сайыннарыы, аграрнай секторга хаһаайыстыбалары бөҕөргөтүү, сири мелиорациялааһын, ыарахан үлэлэри механизациялааһын уонна да атыннары сайыннарыы курдук республика олоҕун-дьаһаҕын хааччыйыы тутаах проблемаларын дойду салалтатыгар дьаныардаахтык туруорсубута. Олор сыыйа быһаарыллан испиттэрэ. Иркутскай, Загарскай, Осетрова, Большой Невер, Алларааҥҥы Бэстээх автотрассаларын тутуу саҕаламмыта. Ленатааҕы өрүс пароходствотын Осетроваҕа, Киренскэйгэ, Пеледуйга, Жадайга пароходство материальнай-техническэй базатын бөҕөргөтүүгэ хамсатыылаах дьаһаллар ылыллыбыттара. Тиксии уонна Черскэй бөһүөлэктэригэр муора портарын тутуу саҕаламмыта. Республика нэһилиэнньэтин авиациянан хааччыйыыга үлэ активнайдык ыытыллыбыта. Алмаас промышленноһын сүһүөҕэр туруорууга уонна сайыннарыыга Семен Захарович Борисов оруола улахан. Дойду былааһын саамай үрдүкү органнарыгар Саха сиригэр алмаастаах сирдэри туһаҕа таһаарыы боппуруостара көрүллүбүттэрэ уонна үчүгэйдик быһаарыллыбыттара. Кини Мирнэй куораты, алмааһы ылгыр фабрикалары уонна карьердары, Ленскэй Мирнэй автомобиль суолун, Бүлүүтээҕи гээһи тутуу дьыалатыгар үгүс сыратын уонна билиитин биэрбитэ. Семен Захарович Борисов үлэлиир кэмигэр Саха сирин соҕуруу өттүн барҕа баайын туһаҕа таһаарыы техника-экономическай төрүттээһиннэри ырытан оҥоруу саҕаламмыта. Алдаҥҥа уонна Индигиркаҕа кыһыл көмүһү хостооһун кэҥэтиллибитэ, Кулаардааҕы уонна Надеждинскайдааҕы кыһыл көмүстээх сирдэри туһаҕа таһаарыыга этиилэр бэлэмнэниллибиттэрэ. Ирбэт тоҥ сир усулуобуйатыгар тутууну ыытыы наукаҕа олоҕурбут технологията ырытыллан оҥоһуллубута. Семен Захарович Борисов науканы, норуот үөрэҕириитин, доруобуйа харыстабылын уонна культураны сайыннарыыга улахан болҕомтотун уурбута. 1947 сыллаахха СССР наукатын академиятын Саха сиринээҕи баазата тэриллибитэ, 1956 сыллаахха Саха государственнай университета аһыллыбыта. Кэккэ научнай чинчийэр институттар тэриллибиттэрэ, дойду киин вузтарыгар кадрдары бэлэмнээһин кэҥэтиллибитэ. Семен Захарович Борисов үтүөлэрэ икки Ленин орденынан, үс Үлэ Кыһыл Знамята орденнарынан, Бочуот знага орденынан, үгүс медалларынан бэлиэтэммиттэрэ. СССР, РСФСР уонна Саха АССР Үрдүкү Сэбиэттэрин депутатынан, ССКП съезтэрин делегатынан хас эмэ төгүл быыбардаммыта. Саха Республикатын үлэһиттэрэ республикаҕа Семен Захарович Борисов үтүөлэрин үрдүктүк сыаналыыллар, итиэннэ биһиги сүрэхпитигэр кини туһунан кэриэстэбил мэлдьитин хаалыаҕа. Советскай партийнай үлэһит государственнай деятель Ахтыы оҥорор Хаптаҕай нэһилиэгин олохтооҕо, сэрии ветерана Николай Семенович Назаров. Бэйэм ааппыттан уонна биһиги кэргэттэр ааттарыттан кини кэргэнигэр Мария Егоровнаҕа сиэттэригэр, хос сиэттэригэр, кини аймахтарыгар дириҥ кутукаммын биллэрэбин. Биһи Сэмэн Сахарабыс оттон улахан государственнай деятель бу өрөспүүбүлүкэҕэ улаханнык үлэлээбит киһи оҕотох обкомҥа уон ордууна биэс сыл секретардаан олордо. Олох эдэр сааһыттан улахан үлэлэргэ таххан үлэлээн өрөспүүбүлүкэҕэ урут Союз баарыгар Союзка улаханнык биллэр государственнай деятель буоллаҕа дии. Мин оттон Семен Сахаровыһы билэрим диэн мин ийэлээх аҕам үчүгэйдик билэллэр этэ уонна оттон биир нэһилиэк дьонноробут Онон билэбин, кини ийэтин аҕатын даҕаны мин билэн ааспытым. Онтон мин убайым Афанасий Семенович Наһаарап диэн Сэмэн Сахарабыһы кытта улаханнык оттон билсиһэр этэ, кинилэргэ сылдьыһар этэ. Ол Кэнники бу пенсия таххыбытын да кэннэ улаханнык табаарыстаһан сылдьар этилэр. Ону чиэстээммин мин эмиэ ол убайым өлбүтүн кэннэ бу кэлин сылларга Сэмэн Сахаровы кытта олох чугас эмиэ хардарыта сылдьыһар буолбуппут. Ити биһиги оттон биһи улахан үлэһити уруккаттан кыра эрдэхпититтэн даҕаны саҥа үлэҕэ-хамнаска үлэлээн эрэ дьоннор кинини киэҥ тутта саныыр этибит уонна ото кинини кини курдук чиэһинэй, кини курдук борустуой, кини курдук судургу буоларга баара сатыыр этибит. Сэмэн Сахарабыс туохтуу үлэтигэр сүрдээх чаһы курдук уонна оттон үлэлээбит бириэмэтигэр олох ынырыктаах чиэһинэйдик уонна туох баар билиитин-көрүүтүн биэрэн үлэлээбит диэн мин сыаналыыбын. Үлэлээбитэ диэн. Ити кырдьык даҕаны киниэхэ улахан государственнай үлэһиккэ оннук эрэ буолара табыллар этэ. Ону кини олох чиэстээхтик толорбута. Олох мин кини чиэһинэйин, кини боростуойун, кини судургутун бэлиэтии көрөбүн. Оло бэйэтин иннигэр тугу даҕаны көрүммэтэх киһи. Сэмэн Сахарович кини үйэлэр тухары оттон биһиги бу табаарыстара, билэр дьонноро сүрэхтэриттэн бардарыттан сүтүө суоҕа дии саныыбын. Биһи тыыннаахпыт тухары. Мин биири этиэхпин баҕарабын, оттон бу Кырдьык даҕаны бэйэтин үйэтигэр, бэйэтин олоҕор үлэлээбит киһи. Онон бу төрөөбүт улууһугар, төрөөбүт нэһилиэгэр кини аатын үйэтитэргэ мин бу улуус администрацията сөптөөх дьаһалы ылыа дии саныыбын. Биһиги биир дойдулаахпыт Семен Захарович Борисов Ахтыы оҥорор Мэҥэ Хаҥалас туһунан улууһун бочуоттаах кылгастаах гражданина оҥоруохум Петр баҕарабын. Васильевич Ларионов. Бу биһиги улууспут сүдү киһитэ. Кини улуус эрэ киһи таһымар буолбатах, республика партийнай, государственнай деятелэ. Ол туһунан кини тоҕус хонуктааҕар хайдах да санаан ааһар наадалаах. Ордук биһиги бу кини бириэмэтигэр үлэлээбит, хамсаабыт, кинини билэр дьоннор. Билиҥҥи көлүөнэҕэ кылгас да буоллар хайдах киһитин, туох үтүөлээҕин, тугу билэрбитин ахтан-санаан бүгүн эһиги иннигитигэр мин кыратык билиһиннэрэ түһүүм. Семен Захарович Борисов туһунан этэр элбэх буолуо этэ. Кини үтүөтэ-өҥөтө биһиги республикабытыгар сүҥкэн суолталаах. Мин 1951 сыллаахха партия райкомугар үлэҕэ кэлэрбэр Кини Саха Республикатын партийнай тэрилтэтин обкомун бастакы секретарынан талыллан үлэлээбитэ. Ол иннинэ кини араас үлэлэргэ үлэлээн баран, ити республиканы урууллааһыҥҥа бастакы киһиннэн тахсыбыта. Онон мин партийнай үлэм кини үлэтин салалтатыгар түбэспитэ. Мин партия рекомар үлэлиирим быһыытынан туох баар уураахтарын, этиилэрин, дьаһалларын быһаччы ыларга үлэлээбитим. Кини туһунан бэрт үгүс дьоннор билигин ахта саныы сылдьаллара буолуо диибин. Ордук кырдьаҕас кадрдар, кинини кытта үлэлээбит дьоннор махтанан бу олоххо үтүөнү аҕалбытын төрүттээн кэпсииллэрэ буолуо дии саныыбын. Мин онно даҕатан эмиэ бэйэм санааларбын аҕыйаҕы ахтан ааһыам эһиэхэ. Күндү биир дойдулаахтарбар улууһум дьонугар, ыччаттарбар, ордук бу кэрэ мөссүөннээх киһи тугу оҥорбутай диэн. Бу киһи үрдээх сүдү киһи этэ диэн саныыбын. Биһиги улууска төрөөбүт Тылыма нэһилиэгэр. Кини республикаҕа бүтүннүүтүгэр улахан биллиилээх киһи. Ону таһынан мин саамай үтүөтүнэн, өҥөтүнэн ааҕабын. Кини республика бастакы сирэйэ буолар быһыытынан сахатын норуотугар олус күүскэ туруорсарын өйдүүбүн. Ол курдук хаһыаттарга, оччотооҕу араадьыйаҕа, сурунаалларга кини туруорсууларын туһунан үгүстүк суруйаллар этэ. Кини республика норуотун хаһаайыстыба сайдыытыгар күннээҕи боппуруоһунан дьарыктаммат этэ. Саамай кэскиллээҕэ буолар кини республика бу оччотооҕу Союзка, Советскай Союзка инники күөҥҥэ тахсарыгар, кини норуота баай байылыат буоларыгар, дьоллоохтук олороругар, тэбис тэҥҥэ бу Советскай Союз дьонун кытта хардыылыырыгар мин өҥөлөөх, үтүөлээх диибин. Дьэ ол курдук үгүстэртэн холобуру ыллахха, Семен Захарович промышленноска ордук өрө таһаарыыга бу сэрии кэнниттэн улахан үтүөлэрдээх. Ити курдук кини Саха сирин алмааһын үлэҕэ киллэриигэ элбэх сыратын биэрбитэ. Ол курдук Саха сиригэр транспоры сайыннарыыга элбэх үтүөлэрдээҕэ. Итинтэн холобурдары ылар буоллахха, кини оччотооҕу үрдүкү уоргаҥҥа, Верховнай Советка, партия киин кэмитиэтигэр, Министрдэр Советигэр сотору-сотору туруорсан өйдүүбүн. Оҕурдук да кини кэпсиир уонна билиһиннэрэр этэ. Партия уураахтарыгар кини үксүн бу саха норуота кэскиллээхтик сайдарын туһунан туруорара. Дьэ холобурун ыллахха, урут сэрии саҕана армия барааччылар билэллэр, Осетроваттан Загорскайга массыынанан бараллар этэ, онтон Иркутскайга. Оттон Семен Захарович кэлэн баран бу Иркутскай, Загорскай уонна Сетрова тимир суолун оҥотторон быһаччы биһи өрүспүт ааныгар, суолугар таһаҕас кэлиитин хааччыйыыга саамай улахан өҥөнү оҥорбута. Итини ааһан мин дьөксө бэлиэтиэм этэ, бу тимир суолу аҕалыы төрдүнэн буор суолу оҥоруу буолар. Кини Большой Невер бу биһи алын бэстээхпит суолун оҥоруутугар күүскэ туруорсубута. Биһиги итини билэр этибит, уураахтартан, кэпсээннэртэн. Онтон дьиҥнээхтик бу Мээх Аҕыс улууһугар мин көрүүм буолбута. Биирдэ бу Майатта Хаптаҕайга киирэ сылдьан таххыыбар туох да нэлэмэн сирдэ 15 миэтэрэ кэтиттээх тимир суолу аҕыйах хонук иһигэр үнтү холоон кэлэн алдьархайдаах үрдүк наасыптаах үчүгэйкээн суол оҥорбуттара. Бу уол төрүттэниитигэр кини улаханнык туруорсубута, улаханнык эрэйин ыыппыта, элбэҕи кэпсэппитэ буолуохтаах. Маны кытта кини өрүс портарын оҥорууга улаханнык туруорсубута. Кини муора портарын Тиксиини уонна Лара Халымаҕа сибээскэ таһаҕаспыт билигин ити муораннан кэлэригэр ыарахаттардаах дии. Ону буоллаҕына кини оччотооҕу даҕаны муораннан кэлиигэ аҕалтарарга дьиҥнээх эрдэттэн үлэлээбит киһинэн буолар. Кини салгын транспорын сайыннарыыга эмиэ олус күүскэ үлэлээбитэ. Оннооҕор биһиэхэ Майаҕа порт аһыллыбыта, билигин хомойуох иһин сабыллан хаалла. Биһиэхэ самолет бөҕө, хотя аан-два да буоллар күүскэ түһэр этэ, күҥҥэ тоҕустуу самолет кэлэн түһэрэр этэ. Ити курдук мин дөксө бэйэ иһигэр тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлиирин сылгы иитиитигэр, ынах иитиитигэр, техникаҕа, сир оҥоһуутугар тугун дьөксө ахтыбаппын. Кини промышленнай сайыннарыыга суох толус күүскэ турарын оччотооҕу киин хаһыаттарга Правдаҕа даҕаны, даже иккитэ Огонек диэн сурунаалга хаартысканан таһааран туран туруорсубутун өйдүүбүн. Ол курдук кини кыһыл көмүһү эмиэ сайыннарыыга, бу валюта буолуутугар эмиэ үтүөлэрдээх. Ону кини үчүгэйэ диэн буолар, эрдэттэн үөрэтэн, эрдэттэн специалистары тардан туруорар этэ. Ону мин туохтан билэбиний диэтэххэ, мин партия рекомугар үгүс сылга партийнай секретарынан үлэлээбитим. Онно аппараат үлэһиттэрин бөҕөргөтүүгэ семинары ыыталлар этэ. Аппараат хайда үлэлиэхтээҕий, дьон хайда үлэлиэхтээҕий, туох инники кэскилгэ охсуохтаахтарый диэн. Онно кини выступайдаан турардаах. Ол выступайдыырыгар кини этэр этэ. Дьэ диир, мин, конечно, улахан үөрэхтээх учуонай да туох да буолбатахпын. Ол гынан баран, дьэ бу сүдү боппуруостары туруорууга, холобурун, Бүлүүтээҕи гиэһи тирии оҥоһуллуутугар бу улахан заводтар, фабрикалар оҥоһуллууларыгар хайдах туруорсарбын эрдэттэн үөрэтэр этим. Түүннэри литератураны ааҕабын диир. Холобура, Москваттан бэрэстэбиитэллэр кэллэхтэринэ, онно тэҥҥэ кэпсэтэр курдук. Оттон мин хаһыаттан ылан Роста маны оҥоруҥ, итини аҕалыҥ диирим сүрэ бэрт диир. Онон мин эрдэ активпын ыҥыраммын кэпсэтэммин, биирдии кэпсэтэбин, бэйэм түүнү быһа сайыннарабын. Даже кистээбэккэ эттэххэ, саҥарар тылбын кытта чочуйабын диэн. Холобурун алмааска туттуллар тыл кини техникатыгар. Ону барытын мин урут билэр буолбатахпын. Мин оннук үөрэҕим суох. Онон мин бэйэбин бэйэм үөрэтэбин. Онон эһи кадрдар куруутун үөрэнэр буолуҥ, оччоҕо эрэ тахсыылаахтык үлэлиэххит диир этэ. Ити курдук кини ханна да сырыттар, уһуннук толкуйдуу сылдьарын өйдүүбүн. Холобурун обкомҥа сырыттахха, Сэмэн Захаров сарсыарда эрдэ ким хайа иннинэ, чарааһа омуннаабаппын буолуо, аҕыс чааска лаар аҕыс иннинэ даҕаны куруук баар буолар дииллэр. Оҕурдах уборщицалар дэсэллэр, үлэһиттэрэ дэсэллэр. Оттон киэһэтин бэйэҕит билэҕит, оччотооҕу мунньахтар, сүбэлэр түүн 11-гэ 12-гэ бүтэллэрэ. Кини дьэ ол да кэнниттэн хаалан, хассын кими кытта кэпсэтиэхтээхпин, тугу оҥоруохтаахпын үөрэтэбин диэн этэ. Ол иһин дьэ кадрдарга республика киинигэр уонна бу биһиги улууска даҕаны кини сыһыана сүрдээх улахан уонна бэйэни үрдэтиигэ уонна боппуруоһу туруорсууга, ханнык боппуруоһу туруорсууга үөрэтэр киһиннэн мин сыаналыыбын. Бэйэтэ бастакыта учуутал, Өмүкэйгэ эбидиһэйдээх сылдьыбыта, онтон итилиэр улахан үлэ тахсыбыта. Онон кини холобура биһиэхэ холобур буолар этэ. Билигин да итинник киһи хайаатар даҕаны үлэлээбит үлэтэ үчүгэйдик сырдатыллыан уонна хайдах буолбута билиллиэн баҕарабын. Ол иһин даҕаны мин бүгүн эппиттэригэр хайдах эрэ астынан туран төһө да иннэ-кэннэ буоллар кэпсиэхпин баҕарабын. Кини үрдээх боростуой киһи этэ. Ордук мин пленумнарга, активтарга уонна партия рекомун секретаря көмөлөһөөччүтэ буоларбынан үгүстүк бу салайааччылар барыыларын-кэлиилэрин, аһыылларын-сииллэрин, утуйалларын барытын тэрийэр киһи быһыытынан бииргэ көрсөн кэпсэтэн этибит. Онно сынньалаҥ бириэмэҕэ сүрдээх дьиэ туһунан, олох туһунан барытын кэпсэтэр этэ. Ол курдук кини пленумнарга этиитигэр хайдах эрэ сөҥ куолаһынан лоҥкуначчы, сахалыы, малтаччы өйдөбүллээх гына саҥарар этэ. Туох боппуруоһу туруорсуохтааҕын, хайдах буолуохтааҕын, холобурун бүгүҥҥүнү бардын-кэллин эрэ диэбэт этэ. Мин биирэ этэбин, биһиги космонавпыт Валерий Быковскай Саха сиригэр ыалдьыттыы сылдьыбыта кэргэнинээн. Ол кэлэригэр манна бүтүн улуус, республика көрсүү бөҕө этэ. Онно Сэмэн Захарович бэйэтинэн арыаллаан бу Хаптаҕайга таһаара сылдьыбыта. Хаптаҕайга социалистическай героя Самсонов дьиэтигэр кини сылдьан ыалдьыттаабыта, оҕотун кыыһын Маайаны көтөхпүтэ, кэргэттэрин кытта билсибитэ. Манна итиэннэ оройуон республика арыаллаан дьонун кытта эбиэттээн, оһуокайдаан, ыллаан-туойан барыытыгар кини быһаччы сылдьыбыта. Ол курдук, Дьону кытта ол быыһыгар кэпсэтэригэр Дьэбиэтир хайда олороҕун диэн, миигин аҕабын, убайбын билэр буолан көрүстэр эрэ быыс буллаҕына, кэньиэс үксүгэр кинини кытта кэпсэтэр суох, түгэҥҥэ түбэстэр эрэ оннук хайда эрэ бэйэтигэр тардар гына, бу Сэмэн Захарович Пиэрэ секретарь миигин кытта кэпсэттэ, ыйытта, мин олоҕум туһунан диэҥҥин киэн туттар этим. Ол иһин бүгүн даҕаны хайда эрэ дуоһуйа санаан олоробун. Кини биһииттэн барбыта тоҕус да хоннор, хайда эрэ куруук мин сүрэхпэр-быарбар баар курдук саныыбын. Кини үлэлиир бириэмэтигэр биһиги биир эмиэ бастыҥ киһибит Роман Гаврильевич Васильев Саха Республикатын министрин Советын председателинэн үлэлээбит. Дьэ икки улахан салайааччы Мэҥэ улууһуттан уонна Дьөксө Лаамтыкаттан тахсыбыттара. Дьөксө кадрдары бэлэмнээһиҥҥэ кини элбэх Мэҥэ Хаҥалас улууһун дьоннорун Улуу республика үгүс оройуоннарыгар бастакы салайааччыларынан ананан үлэлээн олорбуттара. Кырдьык да оччотооҕу мэҥэлэр хайа эрдибит этибит диэн киэн тутта этэр этибит, үлэбит-хамнаспыт да оннуга. Ол иһин семинарга республикаҕа ырыттахха, куруутун бу мэҥэлэр хайа эрдиэр сылдьаҕыт диэн этэллэрин киэн туттан туран биһиги саныыр этибит, ону түһэрбэт туһугар үлэлиир этибит. Сэмэн Захарович инники дьылҕатын өссө соругун уонна кэскилин этиэхпин баҕарабын Саха сирин наукатын сайдыытыгар эмиэ үлэлээбит. Саха сиригэр академияны, научнай академияны тэрийиигэ бастакы кылаасын уурбута. Кини Саха сиригэр үрдүк үөрэх кыһатын государственнай университеты ону аспыт киһинэн буолар. Биһиги ол иннинэ ыччаттарбыт соҕуруу дойдунан, Москванан, оччотооҕу Ленинградынан, Новосибирскайынан үөрэнэр буоллахтарына, саамай үрдүк үөрэх кыһатын биһиги бэйэбитигэр миэстэбитигэр ылыа. Ити кини тэрийбит университета билигин истиэххэ, билиэххэ үчүгэй, улахан кэскиллэнэн улахан тэрилтэ буолла. Оттон научнай тэрилтэлэр билигин мин кырдьыга ахсаанын да чуолкай билбэппин. Элбэх буолла. Итиннэ кини олук уурбут саханнан, олук уурбут мэҥэ киһитинэн, олук уурбут биһиги кадрбытынан буолар диэн мин киэн туттабын. Ол иһин даҕа бүгүн бу дьоннорбор, сэргэбэр, ыччаттарбар бэйэм билэрбин одон-донон кэпсээтим. Түмүгэр этиэхпин баҕарабын, Сэмэн Захарович туһунан кини сырдык кэриэһин үйэтитэргэ биһи улууспут салалтата туруорсара буоллар сөп буолуо этэ. Маннык киһи мээнэ төрөөбөт, маннык киһи баар буолбат. Ол иһин кини аатын Дьокуускай куоракка уулуссаларга дуу, ханнык эбит ити кыыскын аатын үйэтиппиттэрин курдук, үчүгэй баҕайытык пароходка да биэрбиттэрэ, уулуссаҕа да биэрбиттэрэ, оскуолаҕа да биэрбиттэрэ. Онон мин санаам, этиим итинник. Онон күндү дьонум, бу кини аатын өйдөөҥ, үөрэтиҥ, учуоттааҥ уонна маннык киһи үлэлээ сылдьыбыт эбит, биһи республикабытын сайыннарсыбыт киһи, соҕурууттан элбэҕи туруорсан ылбыт киһи диэн мин махтана саныыбын уонна бар дьонум итиннэ эмиэ махтана санааҥ, кини туһунан кэскиллээҕи, үйэлээҕи курутун саныы туруҥ диэн баҕарабын. Элбэх үтүө ыралаах, кэрэҕэ, инникигэ эрэллээх кэрдиис кэмҥэ республика салайааччытынан олорбут биир дойдулаахпытынан биһиги киэн туттабыт. Семен Захарович бар дьонун туһугар үтүөтүк, дьаныардаахтык, бары күүһүн уурбут холобур дьоһун киһи курдук өйдөбүл биһиэхэ үйэлэргэ хаалыаҕа.